video kali ini aku mau bikin squishy collection. So let's start it. So jadi yang pertama aku punya ini itu mini brush pen, ini enggak slow. Terus ini ada squeeze toy. Ini squeeze toy-nya ini super rare. Terus ada cream puff. Terus ada ini, nggak tahu apa namanya. Terus ada ini My Melody Love. Ini squishy pertamaku, jadi ini udah pada rusak. Ini ada jumbo marshmallow. Terus ada mango stem. Ini super slow banget. Dan ini belum ada defeknya sama sekali nih. Slow itu ini masih rising. Terus ada mini cat headband, mini cat headband. Terus ada electric lamp, super slow. Terus ada donat. Terus ada mango. Ini aku dari pet. Terus ada ini toots squishy. Terus ada medium yang handlebar. Ini yang pink bau. Next ada medium gede tamaban. Ini udah super defect banget karena barrel all fine. Next ada ini nggak tahu apa namanya, Croissants, I don't know. Next ada just ini nggak tahu apa namanya juga. Terus ada ini strawberry. Satu lagi spesial banget. Ini buat kalian, ini spesial. Super duper spesial. Super duper spesial. Ini squishy eye bloom yang pertama tuh. Salah. Eye bloom pom-pom hamster. Ini smellsnya itu enak banget loh. Ini yang non repro. Ini yang non repro ya. So ini udah banyak defectnya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dan 10. Ini smashnya menurut aku kayak peach. Super enak banget smashnya. Aku rekomendasi kalian untuk membeli ini. So thanks for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe this video. Hope you like it. See you on the next my video. Bye bye. So semoga kalian suka dengan video ini. So bye bye. See you on my next video. Makasih pom-pom hamster. See you on my next video.